A shehˆ g'awˇ k'ai peuˬ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 103, Chiˇ mvuh liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, maˍ piˇ chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve, Ngaˬ ve nyi ma-oˬ ceˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve, hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shu nyi ma htaꞈ k'oˆ piˇ, shu htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ. A shu shuˍ hk'aw bon maˍ ve, shaˍ lonˉ shaˍ meuꞈ bvuhꞈ k'oˆ a, maˍ ve hk'oˆ ve kaꞈ, maˍ shehˍ hpaˇ awˬ ciˉ cheuˬ leh, na paˍ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh awˬ maˍ piˇ ve hk'e k'ai le. Maˇ heˆ awˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu hk'a yawˇ hkanˍ yuˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ paˆ. Maˇ yaꞈ awˬ hk'e k'oˆ gaˇ g'a k'o, oˇ hk'e k'oˆ law k'o g'a, awˬ g'aˇ piˇ paˍ chaw awˬ g'aˇ uiˍ leh, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ leh, na paˍ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ g'aˇ maˇ uiˍ leh g'aˇ nuˇ leh, awˬ g'aˇ htehꞈ piˇ ve hk'e te. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve kaꞈ, ca dawˇ nyi chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ awˬ. K'awꞈ dawˇ nyi ha leh awˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e law, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha htaꞈ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, dawˇ nawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui cawˬ kaꞈ gu daꞈ ve, chi ve awˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ k'oˆ ve maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ chi awˬ htaꞈ pa taw le. Ngaˬ hui chaw yaˇ leuˇ puiˉ ve pa taw, leuˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, chaw ca te maˇ g'a. Piˇ chaw hk'aw k'o, maˇ ca heˆ cuˇ hui. Taˇ leuˬ chehˇ htaˇ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, oˇ hk'aˇ hk'aw suh k'ai leh, hpu taˇ taˇ shaw laˇ htaˇ gaˬ k'o, piˇ chaw paˍ teˇ g'aˇ cawˬ. Aˉ hk'aw kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ le, a maˇ ca heˆ cuˇ hui. Maˇ ca heˆ cuˇ. Hpu taˇ tawˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ leuˇ ve k'oˆ ve awˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ ca te maˇ g'a. A ngaˬ leuˇ ve mehˍ, ngaˬ leuˇ tuˬ te a mehˍ, maˇ heˆ k'o ngaˬ leuˇ ve hk'e te a mehˍ k'oˆ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Leuˇ puiˉ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, maˇ g'a leuˇ tuˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Thanksgiving awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ la tuˬ, teˇ geh awˬ moˍ awˬ suhˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ ga laˇ ve pa taw, 25 hk'awꞈ biˇ taˍ ve dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te taˇ peuˬ. Chi hk'e ve dawˇ nawˇ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ, awˬ nyi teˇ nyi ca leuˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, dawˇ nawˇ tuˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, shaˍ taˇ piˇ ve, hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve, G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ awˬ bon na laˇ ve, 25 hk'awꞈ biˇ taˍ ve pawehˇ lonˉ, awˬ suhˍ teˇ hinˉ gaˬ te taˍ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ na chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, a shu kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh, te gaˇ leh, chiˇ mvuh gaˇ leh, G'uiˬsha ve bon kaꞈ g'a gaˇ leh, te daˇ ve, te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ sheh g'uiˬ g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, oˇ i jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ taˍ chiˇ sheˍ ve leh, hkehˇ tsuhˇ ve htaꞈ taˍ chiˇ sheˍ ve leh, hpu taˇ shiˉ taˇ keu ve htaꞈ te chiˇ sheˍ ve leh, veuꞈ k'aˇ tawˇ ve hkawˇ yehˬ gu ve, awˬ hk'aˇ gu ve shaˍ lawˉ taˍ ve leh, te tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'a te daˇ ve, i jaˇ ve, a shu te puiˉ ve hk'e le, hkehˇ tsuhˇ ve ceh tiˉ puiˉ ve taˍ leh, awˬ hk'aˇ lonˉ gu ve hk'a gaˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ taˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hpu shi taˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha caˉ leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ awˬ bon daꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ nyi ceh cawˬ. Dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te aˉ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ te aˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, G'uiˬsha kaꞈ shaˍ te piˇ laˇ ve kaꞈ chi yoˬ. Awˬ te aˉ ve chi kaꞈ te aˉ ve, k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi ve, teˇ ceuˬ k'oˆ k'o dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ te piˇ laˇ chehˇ ve, dawˇ nawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha lehˬ uiˍ yaˇ daꞈ jaˇ, G'uiˬsha shaˍ te piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, dawˇ nawˇ. Ponˬ daꞈ ve nyi hk'awꞈ pa htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Maˍkuˆ ve awˬ e Maˍriˆ yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ haˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ taˉ ve, chi ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ g'a leuˆ tuˬ, dawˇ nawˇ k'oˆ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ te chehˇ ve, peuˬ taˉ ve awˬ nyi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ha ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ la ve, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, peuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, ha lehˬ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ gaˬ la-oˬ le. Oˇ yaˇ nehˬ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ la k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ hpehꞈ taˉ ve, ha lehˬ tuˬ biˇ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ a nyi, oˇ k'awꞈ gaˬ ve, dawˇ nawˇ ha awˬ to awˬ cawˬ chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ htaˇ te taˉ ve, k'a taˉ ve liꞈ hkawˇ teˇ geh mui leh k'oˆ a leh naꞈ uˉ te daꞈ taˉ ve, oˇ ve k'awꞈ dawˇ nyi a, k'awꞈ dawˇ nawˇ a k'o, awˬ to gaˬ k'awꞈ gaˬ ve, hk'e pa taw ha lehˬ ve, dawˇ nawˇ pa taw ha lehˬ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve, teˇ ceuˬ k'o, dawˇ nawˇ tcuhˉ daꞈ ve k'o, na yuˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui chi hk'e te ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve, na yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve, dawˇ nawˇ ve law k'o, na yuˬ ve kaꞈ cawˬ la puiˉ ve. Dawˇ nawˇ chehˇ ve k'o maˇ leuˆ-oˬ. A shaꞈ hk'aw hk'e le leuˆ ve hk'aw ve a, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nawˇ chehˇ a ve law k'o, maˇ leuˆ puiˉ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o dawˇ nawˇ a laˇ k'o, maˇ heˆ maˇ g'awˬ ca te taˉ ve, maˇ caˇ cawˇ ve htaꞈ ca caˇ taˉ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a te aˉ ve, chi ve kaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa la ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ ha k'o, dawˇ nawˇ ve maˇ cawˬ k'o chi hk'e peꞈ ve pa ve kaꞈ maˇ cawˬ le. RC, Roman Catholic, chi beuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, teˇ g'aˇ le le laꞈ ka te leh cawˬ pfuhˇ a ve le. Chi beuꞈ lonˉ a taˍ leh, RC Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ ka cawˬ pfuhˇ a ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pfuhˇ a ve le. Laꞈ ka shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha, yawˇ bon lawˬ htaˇ te ve le. Pfuhˇ a ve, dawˇ nawˇ tuˬ ve, maˇ g'a leuˆ tuˬ ve, pfuhˇ a ve. Hk'e k'o, Buddha baˬ taˍ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nu mawˬ tuˬ ve chaw, uˬ hkeh nyiˉ a te a leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ, hpfuhˇ hpfuhˇ laˬ ve awˬ shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ, Paˍ diˇ, maˇ hkawˇ k'o paˍ diˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ hk'e k'oˆ daꞈ sheˍ. Paˍ diˇ k'oˆ ve hpfuhˇ hpfuhˇ laˬ ve, k'oˆ ve, hk'a cehˉ nyiˉ a ve a tawˉ keu a leh, chaw hpehˇ a ve, ngaˇ shiˍ cawˬ, ngaˇ maˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hiˉ shiˍ g'a cawˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 10 shiˍ g'a cawˬ. Ngaˇ shiˍ keu a ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˇ paˇ tiˍ laˆ, ngaˇ paˇ tiˍ laˆ. Shu mawˇ shu yeˬ taˇ k'awˆ, shu mvuhˇ shu yaˇ taˇ te yaꞈ, tzuhˬ taˇ dawˬ, fiˍ taˇ dawˬ, taˇ heˍ, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Ngaˇ paˇ tiˍ laˆ chi awˬ maˇ g'a leuˆ tuˬ ve chaw hpfuhˇ a ve hiˉ shiˍ law hk'aw, shiˆ paˇ tiˍ laˆ. Yawˇ hui g'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ shiˆ paˇ tiˍ laˆ. Yawˇ hui awˬ tiˍ laˆ chi awˬ, ngaˇ paˇ tiˍ laˆ, shiˆ paˇ tiˍ laˆ, shehˍ paˇ tiˍ laˆ hk'e cawˬ ve. Shehˍ paˇ gaˬ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma hk'e le k'oˆ k'o, a shu yawˇ to yawˇ shiˍ ve, chi kuiˬ ngaˬ shaˉ g'awˬ chehˇ ve, chi kuiˬ ngaˬ shaˉ g'awˬ baˬ ve, oˇ hk'e hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ lawˇ tuˬ cawˬ hpehˇ ve k'o, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le. Nawˬ ngaˬ hui dawˇ lawˇ tuˬ teꞈ chiˉ g'a te la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ bon maˍ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ laꞈ k'oˆ taˉ jaw, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ lawˇ daꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha piˇ a laˇ ve laꞈ naw g'aꞈ 10 naw, hkui naw g'aꞈ 10 naw, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve le. Ka naˉ te k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ shiˍ k'o laꞈ naw g'aw ve, g'aw ve, 10 maˬ, chaw paˉ k'aꞈ ngaˇ maˬ, chaw paˉ k'aꞈ ngaˇ maˬ, hkui naw k'aꞈ 10 naw. Aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Moˉseˍ htaꞈ te caˉ te laˇ leh piˇ taˉ laˇ ve, maˇ g'a leuˆ tuˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ laꞈ sheh awˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ miˬ hk'aˬ yehˬ dawˇ law ce. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a laˇ ve 10 hkawˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve chaw cawˬ leh daꞈ. A sheh chi buˇ yaˇ teˇ g'uiˬ chaw laꞈ ka hpeh chiˇ a ve, mehˆ hk'aw buˇ daꞈ baˬ htaꞈ teˇ hpaˍ chaw nyiˉ ce hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeh pfuhˇ a ve, ngaˬ hui awˬ teꞈ chiˉ a te, yaꞈ hk'aˇ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve chi G'uiˬsha piˇ a laˇ ve, teˇ pawˆ chi awˬ nyi baˆ k'awꞈ pehˬ a ve law. Chaw paˉ ngaˇ maˬ, chaw paˉ ngaˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co gaˬ ve teˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 maˬ k'o, a ciˉ tawˇ tuˬ ciˉ maˇ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ nyi maˬ k'awꞈ pehˬ a laˇ ve, chaw paˉ ngaˇ maˬ, chaw paˉ ngaˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ teˇ maˬ, nyi maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ yaˇ, nawˬ miˇ nawˬ yaˇ awˬ paˇ hk'e yawˇ chaw htaꞈ haꞈ. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve, chi ve 10 maˬ ceh kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi law teˇ law k'o yaꞈ nyi teˇ geh na yuˬ leh henˇ yuˬ gaˇ ve, maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ k'o maˇ heˆ. Teˇ geh na yuˬ leh henˇ yuˬ tuˬ, nyi maˬ teˇ maˬ dawˇ nyi, a shu htaˇ dawˇ nawˇ. Chi bawˬ naˍ baˆ nyiˇ dawˇ nyi, dawˇ nawˇ chi awˬ peuˬ aˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve, dawˇ nyi k'oˆ ve chi hk'e a yeˇ uiˍ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ g'a dawˇ nyi ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ dawˇ nyi nyi te leh a shaꞈ teꞈ ve, maˇ dawˇ nyi nyi te leh k'oˆ baˬ piˇ a ve, maˇ dawˇ nyi nyi te leh te ve, awˬ hpeꞈ maˇ laˬ. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te ve k'o, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o teˇ nyi le le, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te ve law k'o, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ, k'oˆ cawˇ laˇ maˇ k'oˆ cawˇ laˇ, ngaˬ k'oˆ ve tawˇ chi shu a heuˆ leh naˍ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh yaw ve, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh te ve, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh k'ai ve, chi hk'e te ve law k'o, awˬ bon cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ piˇ a laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ bon shinˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. teˇ hpaˍ k'o dawˇ nyi puiˉ jaˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'o hk'a te dawˇ nyi ve yoˬ. A yiˍ chiˇ cawˬ ve chaw k'o hk'a te dawˇ nyi ve yoˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha piˇ a ve awˬ shiˉ awˬ ka tcuh maˇ cawˬ pa taw, hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ g'aˇ tcuh tcuh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ keh, G'uiˬsha htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ bon shinˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ k'o heh k'awˇ heh tuˬ muiˬ caˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o shu awˬ ceˬ te ve, shu kehˉ awˬ ceˬ te ve chi kaꞈ, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ shinˉ teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e pa taw lawˬ dawˇ nyi puiˉ law k'o, awˬ ceˬ te ve kaꞈ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, oˇ shu geh awˬ ceˬ ma ca te ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ ma ve awˬ hpawˇ bon chawˇ lonˉ neˬ maˬ hkiˬ tuꞈ keuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ, shu ve yehˬ shehˍ ma, shu aˉ hk'aw shu tcuh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ceh hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, yawˇ ve meh liꞈ hto piˇ ve, oˇ, ponˬ lonˉ neˬ maˬ hkiˬ tuꞈ hpehꞈ ve chi awˬ, oˇ, G'uiˬsha ve chaw pawˇ rawˇ hpehꞈ cawˬ. Yawˇ geh k'ai leh awˬ hk'e ca gu k'o na tuˬ yoˬ. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ, yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi puiˉ pa taw, meh liꞈ ma awˬ hto piˇ ve, hk'a baˆ awˬ bon ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ dawˇ nyi puiˉ ve teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, dawˇ law ve, dawˇ law ve k'oˆ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ law ve maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Taˇ mvuh hkawˇ teˇ maˬ, ngaˬ dawˇ law keu awˬ hkuiˉ puiˍ leh, awˬ caˉ awˬ k'oˆ le, teˇ geh k'oˆ ve nyi, ngaˬ dawˇ law keu awˬ hkuiˉ puiˍ leh, hteˇ ve Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'uiˬ tehꞈ. Maˇ g'a leuˆ tuˬ teˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ a, ngaˬ Chi teˇ maˬ yuˬ jaˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ leh, hteˇ ve Yeˍsuˆ awˬ suhˍ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. A shu yawˇ awˬ pon kaꞈ dawˇ law ve g'a cawˬ ve, a shu yawˇ ve co ha awˬ pon kaꞈ dawˇ law ve g'a cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ pon law k'o, a shu k'o hk'e le shiˍ puiˉ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o cuˇ yiˍ ca ve, teˇ nyi k'o, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, chaw g'uiˬ chaw mvuh hpehꞈ tuˬ, shu ceˬ paˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, shu ve awˬ mehˍ tu maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, shu ve oˉ k'oˍ hpehꞈ tuˬ, dawˇ law leh kanˉ te ve, dawˇ law leh henˇ yuˬ ve, teˇ nyi k'o hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, yehˬ hk'a dehꞈ g'a chehˇ tuˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ, dawˇ law leh kanˉ te ve. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 10, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le co ha htaꞈ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a tuˬ awˬ pon laˬ ve ceˇ. Hk'e pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ cawˬ, ca shiˍ g'a tuˬ awˬ pon, liꞈ henˇ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ k'o, cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon, taˇ kaˬ teˇ hpaˍ k'o, aˬ myaꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon, teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ te tcuh ve k'o, naˆ taˇ leh, yawˇ hui dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ laꞈ caˉ vawˆ ve pa taw, laꞈ sheh awˬ hk'aw naˆ cawˬ k'o, naˆ ve chi awˬ poˆ a laˇ k'o, caˇ paˍ mehˆ k'o, teˇ g'aˇ g'aˇ shaˉ hk'a chehˇ tiˇ pehˍ g'a ve. Hk'e k'o, maꞈ yaˇ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ le, a shu yawˇ to htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, teˇ hkawˇ teˇ k'oˆ g'a yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, chi kuiˬ naˆ taˇ hpaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ awˬ to yawˇ hui teˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le a shu dawˇ law kuiˬ yawˇ cawˬ ve hk'e le, dawˇ law tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve dawˇ law tuˬ chi, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ shaˍ tiꞈ chehˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha chi teˇ maˬ shoˉ ve k'o, hk'e le yoˬ ce teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Hk'e pa taw, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Hk'e pa taw, awˬ leh meuˇ dawˇ chi ve shehˆ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw keu a leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ, dawˇ nawˇ kuiˬ dawˇ nawˇ cawˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ. A shu yawˇ ve bon shehˍ shiˉ shehˍ hpaˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ. Awˬ bon shinˉ te laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Dawˇ nawˇ ve ceh mehˆ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawˬ ve a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ. Awˬ lawn meuˇ dawˇ law ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Dawˇ law ve k'oˆ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ awˬ bon g'a tuˬ dawˇ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve, dawˇ law ve k'oˆ ve chi awˬ mehˆ shiˍ g'a maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ tehꞈ nyi ma hk'aw yonˍ ve pa taw, dawˇ nawˇ daꞈ ve, dawˇ tcuhˉ daꞈ ve, dawˇ law ve, dawˇ k'aꞈ dawˇ nyi leh law gaˬ law a ve, hk'aˬ htaˆ law tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi dawˇ shehˆ dawˇ teˇ geh na leh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.